Хуссар Ирыстоны профессионалон нываивады бындурӕвӕрӕг Тугъанты Махарбег стыр хайбавӕрд бахаста нываивады сывзӕрд мӕ райрӕзты хъуыддаджы. Зындгонд ма номдзыд ирон нывгӕнӕг, этнограф ӕмӕ ирон нацийы профессионалон кадрты хъомылгӕнӕг Тугъанты Махарбег ӕгӕрон лӕггад бакодта ӕгас Ирыстоны национ аивадӕн дӕр. Зындгонд нывгӕнӕг схъомыл кодта дзӕвгар курдиатджын нывгӕнджыты, нӕ сын вгъау кодта йӕ зонындзинӕдтӕ мӕ йӕ тыхтӕ. Йӕ алы ахуыргӕнинагмӕ дӕр каст хионы цӕстӕй, узӕлыд сыл, цӕстуарзонӕй сын амыдта ацы дӕсниады сусӕгдзинӕдтӕ, уӕрӕх сын кодта сӕ зылдахаст, ӕххуыс сын кодта материалон фӕрӕзтӕй дӕр. Бирӕ йӕ уарзтой ахуыргӕнинӕгтӕ. Стыр цымыдисимӕ-иу хъуыстой нӕ Ирыстоны историйыл дзурӕг лекцитӕм, зындгонд нывгӕнӕджы царды ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстыты тыххӕй хабӕрттӕм. Лӕггад сын кодта, краскӕ радта, кӕд уыди, чи уыди, кисетӕ краскӕ сын радта, алчидӕр сын дӕтта. Уымӕй алыварс уыдысты иуылдӕр. Нӕ училище, студия иу цалдӕр раны уыди. Третий школайы дӕр уыди студия, стӕй уырдӕм ахызтысты, стӕй ма кӕцыдӕр скъола уыди, фӕлӕ фӕстагмӕ училище бакодтой 11-й школайы. Четвертый школа, гуырдзиаг школа уыди, первый этаж училище уыди. Махарбег семӕ тынг бакуыста, тынг курдиатджын сывӕллӕттӕ уыди, сӕ тымбыл сӕ кодта ӕмӕ семӕ бирӕ куыста. Ӕмӕ сӕхи хорз фенын кодтой иуылдӕр. Махмӕ цыдӕриддӕр нывгӕнджытӕ ис, иу, дыууӕ, ӕртӕйы кӕцытӕ нӕ уыди ахуыргӕнӕг Тугъанты Мухарбег. Иннӕтӕ иуылдӕр Тугъанты Мухарбегӕй сӕмыд. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ йын йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ йӕ хъуыддаг адарддӕр кодтой Ирыстоны кадмӕ ном бӕрзӕндтӕм исгӕйӕ. Уыдонӕй сӕ иу уыд Санахъоты Барис. Санахъоты Барис уыд зынгӕ ирон курдиатджын нывгӕнӕг. Райгуырд 1902 азы Хъыргъыстаны. 1912 азы йӕ ныййарджытӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ горӕт Цхинвалмӕ. 1932 азы бацыд ахуырмӕ уӕды аивӕдты студимӕ, кӕцы фӕстӕдӕр 1935 азы ссис нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон. Санахъоты Барис ӕрдзӕй рахаста курдиат, мӕ нывкӕнынмӕ ӕвзыгъддзинад. Тугъанты Махарбегӕй фыццаг хатт куы федта, уӕд бафиппайдта, кӕй йӕм ис стыр потенциал, мӕ дзы фидӕны курдиатджын нывгӕнӕг кӕй рауайдзӕн. Йӕхиуыл куы бакуса, уӕд. Мӕ цӕнг дӕр афтӕ рауад. Барис йӕ ахуыргӕнӕджы зондамындмӕ лӕмбынӕгӕй хъуыста. Йӕхиуыл куыста бирӕ, хъӕздыгдӕр кодта йӕ зонындзинӕдтӕ, каст бирӕ чингуытӕ нываивадыл, мӕ йӕ зонындзинӕдтӕ фӕлвӕрдта практикон ӕгъдауӕй дӕр. 1930 азы йӕ ахуыр адарддӕр кодта горӕт Мӕскуыйы Суриковы номыл аивӕдты институты, фӕлӕ 1945 азы райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Йӕ ахуыр ныууагъта мӕ ацыд хӕсты быдырмӕ. Хӕцыд Заполярьейы мӕ Ленинграды фронтты. Уыцы фондз уӕззау мӕгъаты азты Барис йӕ кары лӕппутимӕ иумӕ хъаруджынӕй тох кодта немыцаг фашизмы ныхмӕ. Ирыстоны кадджын хъӕбул хӕсты быдыры равдыста стыр хъӕбатырдзинад мӕ хъару. Ӕмӕ йын уый тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд майдан «За боевые заслуги». Фӕстӕмӕ хӕстӕй рыздӕхт 1946 азы ӕмӕ адарддӕр кодта йӕ ахуыр. Афтӕ иу къӕпхӕнӕй иннӕмӕ хызт аивады бӕрзӕндтӕм. Йӕ курдиат райхалыны хъуыддаджы стыр хайбавӕрд бахастой ахӕм зындгонд ахуыргӕнджытӕ, куыд академик Ефанов, профессор Тамалков ӕмӕ Дудник. Никуы фехъуыстон хӕсты ку ну хӕстон темӕтыл дӕр ихъуызырдтам хӕсанӕ дипломтӕ ныффыссы хӕстон темӕтӕ куыддӕрты, фӕлӕ никуы зыдта. Фӕлӕ ӕз зонын, уый уыди герой, ордентӕн уыди, разведчик уыдис. Нӕ уыди тынг мужественный адӕймаг, хӕсты мидӕг уыди тынг мужественный. Иу пятый курсы уыдаид, это Суриковское училище, училище институты куы ахуыр кодта, уӕд нӕ Махарбег куы ныччыдис, йӕ студенттӕн, йӕ коллегӕтӕн ӕй куыд зонгӕ кодта, чи у, цы у, мӕм цы хуызӕн внимание хъуыстой, студенттӕ йӕм цы хуызӕн внимание хъуыстой. Мӕ джеджы ракуырдта анатомия чиныг. Анатомия чиныгмӕ уыцы рӕстӕджы куыста это пирнат Мӕ уый тыххӕй хъуыдис анатомия. Анатомия чиныг. Шохтин нӕ хъуыды кӕнын ссардта мӕнӕ радта, ну конкретный это анатомия чиныг ӕркуырдта. Куыд нывгӕнӕг, афтӕ Борис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг Курдиатджын уыдис, нӕ мӕ зындгонд нывгӕнӕг у Ирыстоны, куыд ахуыргӕнӕг мӕ нывгӕнӕг, афтӕ тынг зындгонд. Мӕнӕн дӕр уыдис мӕ ахуыргӕнӕг. Ну, мӕнӕ куыд ӕй зӕгъӕм, живописы тынг уӕлиау къӕпхӕнты уыдис. Тынг, тынг рӕсугъд живопись ын уыдис. Стӕр оригинальный подход ын уыдис живописы фыссынадӕн. Вот. Шырӕнч мӕ зӕрдӕм йӕ куыстытӕ, основной куыстытӕ. Нерын шызонӕн уыдон тынг куыстытӕ сты. Нерынджы шытӕ базыдтон ӕз, федтон нӕ уыдонӕй, допустим, нӕмттӕ лӕг нал хъуыды кӕны, Одесса, фӕлӕ, допустим, «Сумерки» тынг дзӕбӕх куыст у. Коста и дети, вот, тынг хорз куыст у. Ноджы ма йын уыдис это Кипиани в селе Рук или в селе Едос, нал ӕй хъуыды кӕн дзӕбӕх. Уый дӕр тынг хорз куыст у. Хъӕуы станковая живописмӕ. Ӕви иу тынг хорз. Мӕнӕ йе мбал йӕ хӕларимӕ Хъотайты Гриша, Григорий Сысоевич, зӕгъгӕ. Уыимӕ сын ис ноджы ма дӕр Гасситы Умар. Умаримӕ вот ӕртӕ иумӕ сын ис куыстытӕ. Мӕнӕ царица Тамара, и Давид Сослан. Хох кӕмдӕр джофтӕ, по-моему, нардӕр уыдис, афтӕ хӕхты мӕ хӕххыл афтӕ сывӕллӕттӕ сывӕллӕттимӕ ис, мӕ сӕ йӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ творчествоимӕ зонгӕ кодта, куыста. Мӕ тынг цымыдисон Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, значит, Коста и дети уый бакодта сывӕллӕттӕ сты сомбон, Ирыстоны сомбон, нӕ ӕмӕ цыдӕриддӕр Коста сарӕзта, уыдон сывӕллӕттӕн фӕхӕццӕ кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕм Ирыстоны сомбон у рӕсугъддӕр, ӕхъӕзнагдӕр. Ӕвиджы уыди йӕ основа. И в изобразительном искусстве, и в театре. Большое искусство должно быть у нас. В чем очень талантливая молодежь у нас. И до сих пор вот вы посмотрите, как изумительно растут наши молодые люди. Я горжусь этим, что много воспитанников здесь у меня учились в Южной Осетии, в Цхинвале. Как-то приятно это и так далее. Потом мы, художники, очень дружим, между прочим. Это уже здорово. У нас политических этих нет трений. Да. Но все вот так иногда критикуем, иногда говорим честно в мастерской, как и что и так далее. Так что большое спасибо. Я в восторге от этой организации. Ну, я все ожидал, но чтобы два президента присутствовали, я вообще не думал. Так что большое спасибо всем вам. Да. Санахъоты Барисӕн уыд бирӕ куыстытӕ: «Замечталась», «В прошлом», «Родная песня», «Портрет Туганова», «Грустящий», «Трагедия Ливана», «Песня о Коста», «Коста и дети» ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Институт дзӕбӕх нысӕнттимӕ фӕугӕйӕ, Санахъоты Барис фӕстӕмӕ рыздӕхт Хуссар Ирыстонмӕ. Нываивадӕй дарддӕр кодта хъомыладон куыст. Мӕ ахуыргӕнинӕгтӕн лӕвӕрдта ӕппӕт йӕ зонындзинӕдтӕ, ӕххуыс сын кодта сӕ курдиат райхалын, нываивады сусӕгдзинӕдтӕ бацамонын, йӕхицӕн куыд ӕххуыс кодтой, афтӕ. Уымӕй дарддӕр ма сын сӕ миддуне хъомыл кодта адӕймаджы хорз миниуджытӕ, куыстхъомдзинад. Куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ зӕгъджынӕн карз уыдис. Требовательный уыдис, мӕ уыди карз. Эттен нӕ уыдис афтӕ, аттенугтӕджы нӕ уыдис афтӕ. Цъус хорз мӕ цъуфтӕ. Ӕвзӕр, нишайог, мӕ тынг хорз, мӕ дзӕбӕх уыдтохӕн, уыдтофтӕ кодта. Эдын нӕ уыдис ахӕм. Афтӕ, ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыди тынг ахӕм. Афтӕ сразу дӕр лафтанчадайт юрдӕмӕ, уже шыбӕззы хӕуыл журидтӕн ӕмӕ мӕнӕ афтӕ куыддӕртӕ стӕртӕ уыд мӕ То, что касается живописи, уым дӕр уыди, уым рӕсугъд уыдис афтӕ. Фӕлӕ уыд композиция преподавать кодта мӕнӕн, мӕ уым уыдис тынг афтӕ. Бон строгий, алчи дӕр у строгий, дӕр строгий дӕн, мӕ коллеготӕ дӕр строгий сты, нӕ. Фӕлӕ уый дӕр уыди. Это черно-белый, нӕ, вот была середина, нӕ, вот афтӕ. И все, вот нӕдӕр белый, нӕдӕр черный, вот уж середина ӕрдухидыл шавес, на все. Ашырдӕм фӕкъахсӕв кодтай, ахаудта, уышырдӕм дӕр ахаудта. Все, мӕн афтӕ у и все. Мӕ фӕндыдис ӕмӕ афтӕ уыдаид. Цалынмӕ мӕнӕу седыл слӕвдӕй сырдухидыл нӕ, уӕдмӕ дӕм учет кодтаид. Фӕлӕ слӕвудта, вӕд стедемӕ кусы. Живопись кӕмӕн преподавать кодта, уыдон цъус ӕндӕргъуызон уыдысты. Уыдон живопись вӕдджегӕн рӕсугъддӕр у мӕ фӕлмӕндӕр у ахӕм. Мӕ уыдонимӕ афтӕ дӕр уыдис, лирик дӕр уыдис, лирический такой подход. Цыдӕртӕ-иу разырдта, уой, ну, в основном иуыл йӕхи кой нӕ кодта, фӕлӕ вот кӕйдӕрты-иу рымысыдис, вот Махарбегӕй куыд ӕркодта, куыд ын ӕххуыс кодта, ну, допустим, Ортшеме бакодтой, уый дӕр ын ӕвдисуг, алчидӕр нарӕзта суг фӕудай тохӕн, ну, краскаты кой жена кӕнӕ холстытӕ, кистытӕ. Мӕ диплом куы фестон ӕмӕ уӕддӕр мӕн руководитель уыди Борис Иосифович. Мӕ йӕ зӕрдӕмӕ цыдис, мӕ афтӕ бауагъта, мӕхигъӕдӕй куыд мӕ бон уыд, афтӕ сарӕзтон. Стӕй ӕрбацыдис, афтӕ сет кодта мӕ гыццыл цы хуыйны, къаба, чызгы къаба афтӕ, мазоктӕ цъус айд кодта афтӕ, иу ран. Афтӕ цъус сив кодта. Къутъаевимӕ, Сесевичимӕ. Мӕ уыди мӕнӕ кинотеатры ауыгъд. Стыр куыст уыди. Нӕ, иу куыст нӕ уыди, дыууӕ уыдысты. Иу дзы уыдис ирон чындзӕхсӕв, афтӕ хуынди. Мӕ уыди иу мӕнӕ къулиос, ахӕм. О, мӕ фӕлӕ сфесты уыдон бӕрӕг нал сты. О, ноджы ма йын уыдис куыстытӕ к новому порогу афтӕ хуынди. Чындзӕхсӕв цӕуы ӕмӕ Волга лӕууы мӕ хъуамӕ акӕной чызг афтӕ. Мӕ ӕви дӕр иу рӕстӕджы ӕнӕ печат кодтой Гаганюк рацыдис дзӕбӕх куыстыти, рӕсугъд куыстыти. Сӕ фылдӕр хуыздӕр куыстытӕ чи уыдысты, уыдон иуылдӕр иумӕ уыдысты. Мӕ ма сӕм ноджы мӕнӕ зӕгъӕм, Царица Тамара ӕмӕ Давид Сослан уым та ӕртӕ куыстой, Гассиев дӕр уым уыди. Уымӕ иу хатт кӕддӕр кӕсӕм уыцы едмӕ куыстмӕ ӕмӕ афтӕ нӕ лӕууы ды, цы хуыйны Давидмӕ. Мадам, это моя рука, ед бын загъта, уый Сесевич. Кӕрӕдзӕн дӕр-иу позировать ракодтой. Это да моя рука. Рӕсугъд куыст уыди. Стӕй ма ноджы уыдис уым дӕр куыстытӕ, совместный куыстытӕ ма сын ноджы дӕр уыди. Ӕмӕ иумӕ куы куыстой, уӕд сын хуыздӕр цыди, рӕсугъддӕр цыди. Ерын мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ Сесевич фылдӕр композицийӕ тынгдӕр смозыдта афтӕ. Мӕ это живопись тынгдӕр хуыздӕр хатыди, куыддӕр уыди. Мӕ сын иумӕ куы куыстой, уӕд сын уыцы рӕсугъд цыдис. Стӕй ма сӕм мор дӕр, иуӕй хатт, уый дӕр, уыдонимӕ ӕртӕ иу куыстой, уыдон дӕр. 1957 азы Санахъоты Барисӕн лӕвӕрд ӕрцыд аивӕдты кусӕджы кадджын ном. 1980 азы та Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕджы ном. Уыдис Хетӕгкаты Къостайы премийы лауреат дӕр. Хъыгагӕн, йӕ куыстытӕй бирӕтӕ фесӕфтысты, баззад ма дзы иуцасдӕр. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, ирон адӕмы хъуыдыты мӕ зӕрдӕты баззад, куыд курдиатджын дӕсны нывгӕнӕг, афтӕ.